Уӕ бон хорз, мӕ дзӕбӕх адӕм! Бузныг уын, абон та кӕй ӕрбатымбыл стут, мӕ та кӕй байхъусдзыстӕм, мӕ та кӕй базондзыстӕм бирӕ цыдӕртӕ. Махӕн нӕ ӕрдз афтӕ арӕзт у, мӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕриддӕр зайы кӕрдӕгӕй бӕласы онг, уыдон нын иууылдӕр афтӕ сты мӕ пайда хӕссынц махӕн. Цыдӕриддӕр микроэлементтӕ зӕхх ис, дон ис, кӕрдӕг ис, бӕлас ис, уыдон иууылдӕр сты мах уӕнгты дӕр. Хуыцау нӕ ахӕм зондджын фӕлдыст скодта, цӕмӕй уыцы кӕрдӕджытӕ иууылдӕр, уыцы бӕлӕстӕ махӕн хӕссой ӕрмӕстдӕр пайда. Мӕ сыл лыстӕггай кусӕм, мӕ сыл куы хъуыды кӕнӕм сагӕй дӕр, кӕрдӕгӕй, донӕй, бӕласӕй. Иууылдӕр нын афтӕ сты мӕнӕн хӕссынц не уӕнгтӕм пайдадзинад. Мах мӕн афтӕ тынг сӕм нӕ хъус нӕ дарӕм, ӕндӕра сӕм нӕ хъус куы дариккам, уӕд сӕ ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр дӕр зониккам, фылдӕр сын аргъ кӕниккам, фылдӕр сӕ зониккам. Фӕлӕ фӕвӕййы афтӕ ӕмӕ сӕ адӕймаг бӕстон алхатт нӕ фӕзоны. Бӕстон сӕ иууылдӕр кӕронмӕ ахуыргӕндтӕ дӕр нӕ зонынц, абоны онг дӕр сӕ ахуыргӕндтӕ нырма дӕр кусгӕ кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ тынг хъӕзныг сты. Мӕ абон азурдзыстӕм мӕн ахӕм бӕласы тыххӕй, ома черемуха. Черемуха дӕр алкӕмӕн дӕр зындгонд у, алчидӕр ӕй зоны. Кӕд ӕй арӕх ничи федта, афтӕ удгасӕй бӕлас сӕ хуызӕн у, уӕддӕр ӕй хонывты дӕр федтам, йӕ кой дӕр фехъуыстам. Черемуха тынг рӕсугъд бӕлас у, тынг рӕсугъд дидингуытӕ ӕфтауы, тынг рӕсугъд тӕф кӕнынц йӕ дидингуытӕ дӕр. Куы ӕфтауы, афтӕмӕй йӕ сурмӕ куы басайдта, йӕ сурӕй рахизын нал фӕнддзӕни. Мӕ уыйбӕрц дидинӕг ракӕнын байдаа, ме йӕм куы бакӕсай дидинӕг ӕфтыдӕй, уӕд афтӕ зӕгъдзынӕ, хауыл мӕнӕ ныууарыди мит, кӕннод ыл чидӕр ыл бӕмбӕг ныккалдта. Афтӕ рӕсугъд дидинӕг кӕны. Черемуха махмӕ афтӕ тынг бирӕ нӕ зайы, Фӕлӕ уӕртӕ уырыстӕ тынг бирӕ зайы. Уырысийӕ бирӕтӕ сӕ хӕдзӕртты рӕзты дӕр зайынц уый тыххӕй мӕ сажынц, уый тыххӕй мӕ тынг дзӕбӕх бӕлас у. Ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ истонӕн пайда у не уӕнгтӕм мӕджы цыдӕр пайдадзинад райсдзыстӕ, фӕлӕ уӕртӕ рагон ахуыргӕндтӕ кӕсытӕ-иу мӕнӕ ома тибетская медицина, уым кӕсы дохтыртӕ уыдис мӕ кӕрдӕгӕй хосгӕнджытӕ уыдысты, уыдон ын тынг аргъ кодтой ацы бӕласӕн, уый тыххӕй ма уыцы бӕлӕстӕ бирӕ кӕм задысты, уыцы бӕлӕсты бынмӕ-иу арӕх цыдысты уыцы рынчынтӕ, кӕцытӕн-иу сӕ улӕфӕн органтӕ рыстысты. Туберкулезмӕ рак ионг дӕр. Уый тыххӕй ма ацы бӕласы нымад у куыд бактерицидный, противовирусный, противомикробное дерево. Мӕ ус ахуыргӕндтӕ нымайынц афтӕ, что ацы бӕлӕстӕ кӕм зайынц, даже иу бӕласы бын дӕр куы рсбадай, уыцы бӕласы бын дӕр воздух вӕййы обеззараженный. Уыцы ран микроб нӕй, уыцы бӕлас йӕ алыварс микроб нӕ уадзы. Мӕ йӕ быны ӕрдӕг сахат дӕр куы абадай, мӕ сахат дӕр уый дӕр тынг ӕххуыс вӕййы адӕймагӕн. Ме уый тыххӕй уырысты фӕсажын сӕ хӕдзӕртты раз. Арӕх ацы бӕлас фӕсажын байдауынц горӕты тротуарты дӕр, цӕмӕй уӕлдӕф сыгъдӕг кӕна. Афтӕ ацы бӕласӕй сагъд ис Северный микрорайоны дӕр. Кӕд искӕй йӕ фенын фӕнды ме базонын фӕнды, уӕд куы рафтауа мӕнӕ майы июнты, Йӕ бон у мӕ фена, куыд рӕсугъд бӕлас у, куыд рӕсугъд у, йӕ дидинӕг дӕр урс-урсид мӕ куыд дзӕбӕх тӕф кӕны хӕуи. Ацы бӕласӕн йӕ алкӕцы хай дӕр у полезный. Йӕ сыфтӕртӕ дӕр, йӕ цъар дӕр, йӕ дидингуытӕ дӕр. Мӕ уый тыххӕй ацы бӕласӕн мах хъуамӕ тынг аргъ кӕнӕм, ме тынг хъуамӕ хъахъхъӕнӕм, цӕмӕй йӕ нӕ хъуаджы ма сафӕм, ма йӕ куынӕг кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ бирӕ нӕу махмӕ. Тынг бирӕ витаминтӕй кӕй у хъӕзныг ацы бӕлас, уый тыххӕй нын йӕ мидӕг бирӕ витаминтӕ сӕ, фӕлӕ джис йӕ мидӕг кобальт дӕр, исчы железа дӕр, исчы мед дӕр. Мӕ ныртӕккӕ меды тыххӕй азурӕм мед йӕ мидӕг тынг бирӕ иосы бӕласӕн. Мӕджы мед бирӕ кӕй у, уый тыххӕй нын фидар кӕны, мӕнӕ зӕрдӕйӕ кӕсы сӕйраг ставд тугдазин сӕуы, ома аорта, хӕуыйы стенкатӕ нын тынг фидар кӕны. Мӕ уый стенкӕтӕ куы фидар кӕны, уӕд, значит, фидар кӕны нӕхъӕн тугдадзинты стенкӕтӕ дӕр, къултӕ фидар кӕны, тугдадзинты ссӕуы дзӕбӕх. Мӕ нӕ уый хъахъхъӕны уӕд атеросклерозӕй дӕр, хъахъхъӕны нӕ инфарктӕй дӕр. Мӕ бирӕ алыгъуызон зӕрдӕйы низтӕй, стенокардияйӕ дӕр, ацы низтау кӕмӕндӕр зындгонд сты, алчидӕр сӕ фехъуыста. Уый тыххӕй мӕ тынг парахат сты ныртӕккӕ ацы рӕстӕгы. Мӕ тынг бирӕ адӕм, хъыгагӕн, фыдӕбон кӕнынц ацы низтӕй. Уый тыххӕй ацы бӕлас меччы бирӕ кӕй, уый ма нын ноджы ӕххуыс кӕны, цӕмӕй мӕнӕ ацы ученый биологтӕ чи сты, уыдон афтӕ дзурынц, меччы бирӕ кӕй ис, уый тыххӕй нын уымӕн афтӕ, ома нӕ организмы мидӕг нын гуырын кӕны ног кълеткӕтӕ. Кӕсы кълеткӕтӕ махӕн пайда сты нӕ организмы алкӕцы органтӕн дӕр. Ноджы ма нын пайда у, цӕмӕй нӕ игӕры рӕзынц сырх сырх кровяные тельца эритроциты, кӕцытӕ сырх кӕнынц туг. Кӕцытӕ махӕн сты тынг пайда нӕ организмӕн. Афтӕ ма нын ноджы ис ахӕм низ анемия, ома малокровие. Мӕджы железа бирӕ кӕй ис ацы черемухайы, уый тыххӕй нын тынг пайда у кӕмӕндӕриддӕр железа цъус ис йӕ организмы, ома железодефицитная анемия, уымӕн у тынг дзӕбӕх. Уый ма нын тынг дзӕбӕх у, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, куыд спарахат ис улӕфӕнты низ, гриппыты, ОРЗ-ты рӕстӕджы. Мӕнӕн сыгъдӕг кӕны нӕ улӕфӕнтӕ, нӕ бронхтӕ. Мӕнӕ ӕппӕт ныкъкъуырӕн кӕс у, уым дӕр кӕд исты низтӕ исы, уыдон дӕр нын сыгъдӕг кӕны. Мӕнӕн афтӕ дзӕбӕх пайда у ацы черемуха. Мӕнӕн куы коммӕ пайда кӕнӕм, кӕд мӕнӕ йӕ дидинӕг афон у, уӕд ын хицӕнӕй тонӕм йӕ дидингуытӕ дӕр, хицӕнӕй йын тонӕм йӕ сыфтӕртӕ дӕр. Мӕ йын стӕй фӕззӕгы та пайда кӕнӕм йӕ цъарӕй. Уыдон дӕр афтӕ стъигъӕм йӕ цъар, цӕмӕй йын йӕхицӕн ма разиан кӕнӕм. Фӕлӕ дзы гыццыл Гыццыл кусоктӕ растъигъджыстӕм алырдыгӕй дӕр, цӕмӕй ма сарм йӕхӕдӕг баввахс ӕмӕ фӕстӕмӕ сыхгӕна ӕмӕ байгаса. Черемуха тынг дзӕбӕх у сылгоймӕгтӕн дӕр. Алкӕцы сылгоймӕгтӕн дӕр ис сӕхи низтӕ, тынг зӕххӕй зонӕм. Уым гӕнӕн ис сылгоймагӕн йӕ маткъай дӕр цыдӕртӕ уа, яичниктӕ дӕр сӕхирдыгон воспаленный уой. Мӕ уымӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх у климаксы рӕстӕджы дӕр ма климаксы размӕ дӕр. Уый тыххӕй дзӕбӕх у мӕнӕн климаксы рӕстӕджы сылгоймӕгтӕ арӕх фӕхъаст кӕнын байдайынц, нӕ фынӕй кӕнын, арӕх сӕ вӕййын байдайын неврозтӕ. Мӕ тынг тыхсын байдайын сӕ уыцы нервты низтӕй. Мӕнӕн ӕппӕт уыдӕттӕн баххуыс кӕндзӕнис черемуха. Черемуха ма нын уый йӕ ноджы сыгъдӕг кӕны нӕ сосудтӕ мӕнӕ афтӕ кӕй фӕхонынц ӕвзӕр холестерин, плохой холестерин. Мӕнӕ нӕ сосудтӕ нӕ тугдадзинтӕ куы сыгъдӕг кӕны уыцы ӕвзӕр холестеринӕй, уӕд махӕн нӕ пъамиат дӕр тынг дзӕбӕх у, уӕд нӕ сӕры магъзы цы туг зилы, уый дӕр нын у тынг дзӕбӕх. Мӕ нӕхи хотджыстӕм дзӕбӕх кӕсы, сӕры магъзы туг дзӕбӕх куы зила, мӕнӕн ӕппӕт нӕ тугы дадзинты тугы зылд дзӕбӕх куы уа, уӕд нын уый исы нӕ сӕры рыстытӕ дӕр, ныллӕг нын кӕны нӕ давленитӕ дӕр, ӕййас хорздзинӕдтӕ нын аразы Черемуха. Нӕлгоймӕгтӕн дӕр у афтӕ тынг дзӕбӕх ӕххуыс. Уыдонӕн дӕр тынг дзӕбӕх исы воспалительный процесстӕ, мисынзӕгты, уӕргты. Мӕнӕ Уыдон дӕр арӕхсын вӕййын байдауы аденоматӕ ӕмӕ уыцы аденомайы рӕстӕджы арӕх ӕхсӕв дӕр сыстын байдауынц, сӕхи хъуыдыимӕ фенӕхуыссӕг вӕййын байдауынц. Мӕ фӕхъаст кӕнынц афтӕ, уымӕн нӕ фынӕй кӕнын, нӕ фынӕй кӕнын. Мӕ кӕй нӕ фынӕй кӕнынц, мӕ сӕры магъз кӕй нӕ улӕфы, уый тыххӕй арӕх адӕймаг свӕййын байдауы раздражительный, цӕуылдӕр тынг йӕ нервтӕ сабыр нӕ вӕййын байдауынц. Мӕ усы цыдӕртӕ адӕймаг нӕ хатын байдауыстой, иууылдӕр хӕ уырдыгӕй ссӕуынц. Кӕй нӕ фынӕй кӕнӕм хӕ уырдыгӕй. Мӕнӕн усы фынӕй дӕр сраст кӕндженис черемухайы дидингуытӕ. Дидингуытӕ нӕ бон у ӕртонӕм уалдзӕг ӕмӕ сӕ бахус кӕнӕм зымӕгмӕ. Нӕ бон у йӕ сыфтӕ дӕр ын ӕртонӕм ӕмӕ сӕ бахус кӕнӕм зымӕгмӕ. Афтӕ йӕ цъар дӕр. Мӕнӕн зымӕгон запас дӕр уыдженис, мӕнӕн цалынмӕ дӕр иттӕг афон уайы, уӕдмӕ таджы нуазджыстӕм куыд чайтӕ, афтӕ. Йӕ донӕй нӕ бон у мӕджыныхсӕм нӕ сӕстытӕ дӕр цыдӕр воспалительный процесстӕ нын куы арӕх сӕстытӕ андӕзынц чъизийӕ, уӕд нӕ бон у нӕ сӕстытӕ ныхсӕм ӕусы донӕй. Ноджыдӕр дзурын сӕсгомыл дӕр арӕх вӕййынц угревая сыпь. Сӕсгом фехӕлын байдауы, мӕ йыл иу прыщик куы рауайын байдауы, уӕд йӕ алыварс сбирӕ вӕййынц иннӕтӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ ныппырх вӕййын байдауы сӕсгомыл. Мӕ нӕ бон у мӕ йын йӕ донӕй дӕр ныссӕрфӕм. Мах нӕ сӕсгом, нӕ бон у мӕджы саразӕм настойка дӕр арахъхъыл, мӕджы усы настойкӕйӕ нӕ сӕсгом куы ныхсӕм дзӕбӕхы, уӕд нӕ сӕсгом ныссӕрфӕм, мӕнӕ ноджы дзӕбӕх. Ашы черемухайы дидингуытӕ ноджы дзӕбӕх кӕны состав крови. Уый та у тугы мидӕг бирӕ микроэлементтӕ ис, цинк дӕр, железо дӕр, фтор дӕр, марганец дӕр, тынг бирӕ цыдӕртӕ мӕнӕн уыдонӕй иу дӕр тугы мидӕг куы фӕкъаддӕр вӕййы мӕ куы фӕсудын байдауы, уӕд дзы алкӕцы дӕр йӕхихуызон сбой дӕттын байдауы организмы. Уый тыххӕй мӕ уыдон иуылдӕр куы кӕсы органы хъӕуынц, куы кӕсы органы. Мӕнӕн куы фӕсух вӕййын байдауынц, уӕд мах нӕхи взӕр фӕхатын байдауӕм. Например, инсулин нын къаддӕр куы вӕййын байдауы нӕ поджелудочный железа инсулин цъус куы выделять кӕнын байдауы, уӕд нӕ сахар тугы мидӕг фӕфылдӕр вӕййы, мӕ нӕхи взӕр фӕхатын байдауӕм. Уый тыххӕй нӕм афтӕ алкӕсы микроэлемент дӕр тугы куы йӕ нормӕйӕ къаддӕр куы вӕййы кӕннод куы фӕфылдӕр вӕййы, уӕд дзы нӕхи взӕр хатын байдауӕм. Уый тыххӕй нын хаусы микроэлементтӕ дӕр уравнивает, мӕ нын сӕ норматыл дары черемухайы дидингуытӕ. Уыцы свойствотӕ сты йӕ сыфтӕртӕн дӕр. Кӕмдӕриддӕр дзы чидӕриддӕр зоны, ӕртонӕд дзы, бахус дзы кӕнӕд, мӕ сӕ пайда кӕнӕд нӕ низӕнгтимӕ. Ӕрмӕст цыдӕриддӕр ӕртонӕм, йӕ сыфтӕртӕ уыдзысты, йӕ дидингуытӕ уыдзысты, ӕви сывыдзысты, уыдон бахус кӕндзыстӕм алы хатт дӕр аууоны. Тынг дзӕбӕх кӕм проветриваться кӕнат, хур сӕм кӕм нӕ баирвӕза, мӕ сӕ тӕвд ран ма бахус кӕнӕм. Цӕмӕй цы бахус кӕнӕм, уыдон нын не уӕнгтӕн уый пайда, мӕ нын баххуыс кӕной. Мӕ уын мӕ цӕст зӕгъы, мӕ мӕ зӕрдӕ уарзы, цӕмӕй уат иуылдӕр нӕниз, нӕмаст, уӕ хъӕбултимӕ дӕр, уӕ хиӕдтимӕ дӕр, мӕ мын алы хатт дӕр нӕниз уӕнгтимӕ тырнат мӕ сӕуат, мӕ байхъусат. Мӕ мын дзӕбӕхӕй фӕцӕрут.